iawn cael bod gyda'n gilydd. Gawn ni air o weddi. Diolch i ti o dad am dy bresenoldeb gyda ni. Wyt ti yma yn aros amdano ni. A dyn ni'n awyddus i ddod fel teulu cytun at ein tad nebo. Bendithia ein hoedfa syml a defnyddia hyd y bwrpas mawr dy hun yn enw Iesu. Amen. Diolch i Meida am chwarae i ni, ac mi gewn ni ddechrau gyda'r emyn cyntaf, sef 781. Yn y dwys ddistawrwydd dywed air fy niw, tored dy leferydd sanctaidd ar fy nghliw. O fendigaid athro, tawel yw yr awr, gad i'm weld dy wyneb, doi dy nerth i lawr. Ysbryd gras a bywyd yw dy eiriau pur, portha fi ar bara sydd yn fwyd yn wir. Disg fi yng ngwybodaeth dy ewyllus lan, nerth dy gariad yno dri dy ddeddfain gan. Megis gardd y fradwy o aroglain llawn, boed fy mywyd arglwydd, fore a phrenhawn. 781. Mae yna 3 darlleniad y bore yma, cyfan o'r Testament Newydd, o Marc, Luc a Mathew. A dwi'n dechrau yn Marc, y 10fed bennod. Wrth fynd ymaith ar daith, rhedodd rhyw ddyn ato, a phenlinio o'i flaen, a gofyn iddo, athro da, beth a wna fi etifeddu bywyd tragwyddol? A dywedodd Iesu wrtho, pam yr wyt yn fy ngalw i yn dda. Nid oes neb da, ond un, sef Duw. Gwyddos dy gorchmynion, na ladd, na odeineba, na ladrata, na cham dystiolaetha, na cham golleda,
Anrhydedda dy dad a fam? Meddai yntau wrtho. Athro, rwyf wedi cadw'r rhain i gyd o'm ieuenctid. Edrychodd Iesu arno, ac fe'i hoffodd. A dywedodd wrtho, un peth sy'n eisiau ynot, dos, gwerth fy cwbl sydd gennyt, a dyro i'r clodion, a chai drysor yn y nef, a thyrd, canlyn fi. Cymylodd ei wedd ar y gair, ac a'i thymaeth yn drist, oherwydd yr oedd yn berchen meddiannau lawer. Edrychodd Iesu o'i gwmpas ac meddai wrth ei ddisgyblion, mor anodd fydd i rhai cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Syfrdanwyd y disgyblion gan ei eiriau, ond meddai Iesu wrthynt drachefn, blant, mor anodd yw mynd i deyrnas Dduw. Mae'n haws i gamel fynd drwy grau nodwydd nac i rhywun cyfoethog fynd i mewn i deyrnas Dduw. Synasant yn fwy byth, ac meddent wrth ei gilydd pwy yntau all gael ei achub. Edrychodd Iesu arnynt a dywedodd, gyda dynion y mae'n amhosibl, ond nid gyda Duw. Y mae pob peth yn bosibl gyda Duw. Ac yna, o'r Efengil yn ôl Luc, hanes cyfarwydd i ni. Pennod 19, Iesu a Saceis. Roedd wedi dod i mewn i Jericho ac yn mynd trwy'r dref. Dyma ddyn o'r enw Saceis, un oedd yn brif casglwr trethi ac yn ŵr cyfoethog, yn ceisio gweld prin oedd Iesu, ond yr oedd yn ormod o dyrfa ac yntau'n ddyn byr. Thedodd ymlaen a dringos i cymarwydden mwyn gweld Iesu, oherwydd yr oedd ar fynd heibio y ffordd honno. Pan ddaeth Iesu at y fan, edrychodd i fyny a dweud wrtho, Saceis, tir di lawr ar dy union, yma'n rhaid i mi aros yn dy di heddiw. Daeth efi lawr ar ei union a'i groesawu yn llawen. Pan welsant hyn, dechreuodd pawb rwgnach ymhlith ei gilydd gan ddweud, mae wedi mynd i letia at ddyn bechadurus. Ond safodd Saceis yno, ac meddai wrth yr arglwydd, dyma hanner fy eiddo syr yn rhodd i'r clodion. Os mynnais arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl bedair gwaith. Heddiw, meddai Iesu wrtho, daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn, oherwydd mab i Abram yw'r gŵr hwn yntai. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig. Ac yna, o Mathew, pennod 25. Yna fyddywed y brenin wrth yr rhai ar y dde iddo. Dewch, chwi sydd dan bendith fy nhad, i etifeddu'r deyrnas a baratoed i chwi seiliad y byd. Oherwydd bym yn newynog a rhoesoch fwyd i mi, bym yn sychedig a rhoesoch ddiod i mi, bym yn ddieithr a chymerasoch fi i'ch cartref, bym yn noeth a rhoesoch ddillad amdanaf, bym yn glaf ac ymwelasoch am mi, bym yn ngharchar a deithoch ataf. Yna bydd y rhai cyfiawn yn ei ateb. Arglwydd, gofynant, pryd oedd welsob di newynog ath borth di, neu'n sychedig a roi diod i ti, a pryd oedd welsom di'n ddieithr ath gymryd i'n cartref, neu'n ddoeth a rhoi dillad amdanat, pryd oedd welsom di'n glaf, neu yng ngharchar ac ymweld â thi. A bydd y brenin yn ei hateb, yn wir rwy'n dweud wrthych, yn gymaint ac i'ch fi ei wneud i un o'r rhai bychain hyn, fy mrodyr lleiaf, i mi y gwneithoch. O'i bendith ar y gwrando a'r darllen o'r gair sanctaidd. Yr ail emyn 527. Cyn llunio'r byd, cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod hael na lloer na ser uwch ben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1, i achub gwael, golledig, eog ddyn. Trysorwyd gras, rhyw anherfynol stor yn Iesu Grist, cyn rhoddi deddf i'r môr. Ar rhedeg wnaeth bendithion arfau ffryd fel afon gref lifeiriol dros y byd. I ddynol rhyw, iachawdwr gwew a gaid, dros lwch y llawr fe roes ei werthfawr waed, pob peth a ddaeth drwy'r iachawdwriaeth rad, wisg hardd i'r noeth, a chyfoeth ac iachad. Mae'r isgor mawr yn seinio nawr i ni o llyngdod llawn drwy'r iawn ar galfari. Mawl ym mhob iaith drwy'r ddeiarfaeth a fydd, a mangau'r groes,
a'r gwaed a'n rhoes yn rhydd. 527. Nawn ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. O'r nef mi glywais newydd. Fe'm cododd ar fy nhraed, bod ffynon wedi ei hagor i gleifion gael iachad. Fy enaid rhaid yn ebrwydd, a phaid a llwfwrhau. Wrth flaen mae drws agored, na ddichon neb ei gau. Ac mae drws gweddi yn agor ger ein bron ni, ac yn ein harwain ni at ti, ein tad nefol, ac at ein harglwydd a'n gwaredwr. Iesu, dy fab di. A'n braint ni y bore yma yw cael dod at ein gilydd i dy bresenoldeb di yn reglwys ar adeilad arbennig yma. A da ni'n diolch i ti am gymdeithas dy bobl ym mhob man, yn ein gwlad ni ac mewn gwledydd tramor. A da ni'n gwybod lle bynnag mae 2 neu 3 wedi ymgynnull ynghyd yn dy enw di, ar gornel y stryd, mewn cwt yn Affrica, mewn eglwys gadeiriol fawreddog, ym mhob man, lle mae pobl yn galw ar dy enw di, rwy ti'n clywed ac rwy ti'n gwrando.
Felly, da ni'n gofyn i ti'r bore yma o dad i fod gyda ni. Ni y gweddill ffyddlon. Ni yr rhai sydd wedi cadw ein ffydd. Ni yr rhai sydd ddim wedi wrthgilio. Ni yr rhai sydd yn teimlo yn bod ni angen dod. Bod ni angen fod gyda'n gilydd mwyn i ni gyfnherthu ein gilydd drwy'n ffydd. Ac mwyn i ni rhannu ein gobaith yno ti. A da ni'n diolch i ti am dystiolaeth dy eglwys ar hyd y canrifoedd. Yn diolch i ti i bod i wedi llwyddo yng nghanol pob math o anawsterau i ddangos Crist i'r byd. Pethau sâl ydyn ni o dad, wyt ti'n gwybod amdano ni. Da ni'n bobl hunanol, eithriadol. Da ni'n meddwl amdano ni ein hunan gynta bob amser. A da ni ddim yn wir yn deilwng i gael yn galw yn ddisgyblion ac yn ddilynwyr i ti. Ond eto, ein mwyn ni wyt ti wedi dod. I ddod ac i gadw y rhai colledig. A da ni'n cyfraddau yn beieg ar dyfrondi o dad. Yn bod ni'n methu. Bod ni'n trio'n gorau. Wyt ti'n gwybod am yn defnydd ni. Brau yda ni. Da ni ddim ddigon cryf yn aml i fedru sefyll yn dy enw di. Da ni'n osgoi mynd ac yn osgoi gwneud. Ac yn dan gofyn am fyddeiant. Ond o dad tragwyddol, wyt ti'n gwybod sut bobl yda ni? Ac wyt ti'n maddau ni? Maddau ni syrthio ganwaith i'r un bai. Am yn bod ni'n ddigon gonest i gyfaddau a gofyn i ti am fyddeiant. A da ni'n diolch i ti am bob cyfle wyt ti'n rhoi i ni i fod yn dystion i ti. A da ni'n diolch i ti yn ystod yr wythnos sydd yn agor yn blaenau ni a sydd wedi dechrau yn barod. Yn bod ni fel Cristnogion cyfoethog yn medru dangos i Gristnogion sydd yn llawer llai cyfoethog mewn pethau materol na ni, ond hwyrach yn fwy cyfoethog yn rhysorau'r bywyd ysbrydol, i ddangos ein heilioni ac i rhoi heb gyfri'r gost. Ac wrth i ni feddwl am y gwaith sydd yn ein haros, a ni'n diolch i ti am bob nerth a chymorth da ni wedi dderbyn yn ystod y dyddiau sydd wedi mynd heibio. Diolch i ti am dystiolaeth dy bobl. Diolch i ti ein bod ni'n gallu bod o gymorth i eraill. A gwna ni eto yn dystion i ti. Da ni yn meddwl am y rhai yn ein plith ni o dad sydd mewn gwendid a gweiledd. Y rhai sydd wedi colli rhai anwyl yn ddiweddar. Da ni'n sylweddoli o dad nad ydy galar ddim yn diflannu dros nos. A fod yna boen a hiraeth yn parhau. Ond o'n i'n gwybod yn bod ni'n cerdded y daith yn dy gwmni di. A dy fod ti wrth law o hyd i wrando cri. Ac mewn moment o dawelwch, fe gawn ni droi ata ti ein tad a rhoi i ti yn gweddiau tawel personol. Rhywun deisyfiadau o dad, dros yr rhai sydd yn annwyl ac yn agos i ni, dros yr rhai sydd ar yn meddyliau ni. Ac arwain ni i bob yfori, mwyn i ni fedru bod yn dystion i ti. Derbyn ni fel y gyryda ni, maddau i ni a defnyddia ni. Am yn bod ni gofyn y cwbl yn enw ac yn heiddiant i'n hanwyl arglwydd Iesu Grist. A'n dysgodd ni ddweud gweddi'r teulu gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, hwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ti heddiw un mab. A maddau ni ein dyledion. Fel y maddeuwn ni na ein dyledwyr.
ac nac arwain I brofedigaeth eithir Gwared ni rhag drwy. Seiro ti yw y deyrnas, a'r nerth, a'r gwirionedd, a'n oesoedd. Amen. Mi awn ni ymlaen at y trydydd emyn, 320. Iesu, Iesu, rwy ti'n ddigon. Rwy ti'n llawer mwy na'r byd. Mwy trysorau sy'n dy enw na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan, daeth I meddiant, hyd am Duw. Y mae gwedd dy wyneb grasol yn rhagori llawer iawn, ar bob peth a welodd llygad, ar hyd wyneb deiar lawn. Rhosyn Saron, ti yw tegwch nef y nef, 320. Bydded yma droddion fy ngenau, a myfyrdod fy nghalon yn gymeradwy ger dy fron o arglwydd fy nghaig a'n prynwr. Dwi di dewis geiriau o 6 bennod o Efengyl Mathew, 19 I 21, fel sylfaen i'n myfyrdod ni'r bore yma. Peidiwch â chasglu i'ch wy drysorau ar y ddeiar, lle mae gwyfyn a rhwd yn difa, a lle mae lladron yn torri trwodd ac yn lladrata. Casglwch i'ch wy drysorau yn y nef, lle nad yw gwyfyn na rhwd yn difa, a lle nad yw lladron yn torri trwodd nac yn lladrata. Oherwydd, lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Oherwydd, lle mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Tro cyntaf I mi bregethu y bregeth yma, o mewn ysgoldy bach yng nghanol y wlad. Ac mi oedd na 6 yn y gynulleidfa, ac o'n nhw'n eistedd mewn un rhes ymlaen I. Ac wrth I mi ddweud y testun, o'n i'n clywed a mi nes I sylweddol i'n sydyn bod 3 o'r 6 yn filioners. Ac os ydych chi'n teimlo'n anghyfforddus, ac os oes na filioners yma bore yma, dwi'n amed dim bod, croeso chi fynd allan. Ar ddiwedd y bregeth, dyma un yn dweud, wel, oedd yn Justine caled, ond diolch I chi am y bregeth. Sut o'n i'n gwybod bod nhw'n filioners, meddych chi? Oedd un wedi prynu ffarm gan y llall am filiwn flynyddoedd ynghynt, ac oedd y llall yn prynu tir ym mhob man. Milioners, a dim ond 6 oedd yna.
Wel, ydy mae o yn destun anghyfforddus, os oes gynnwch chi filiynau. Ond mae'n debyg yn bod ni gyd yn gyfoethog. Da ni'n gyfforddus gyfoethog. Ydyn? Bod yn onest, da ni gyd yn gyfforddus gyfoethog. Ac dwi'n ni'n sut da ni fi feddwl am y ddau berson oedd Iesu ni cyfarfod. Yn lyc, mae'r hanes bron yn yr un fan. Marc yw'r hanes hynna, achos dyna'r efengil gyntaf gael ei ysgrifennu, a mae e'n fwy graffig na Mathew a Luc. Mae wedi cael ei lastwreiddio o bosib, ond hefyd mae yna fwy o fanylion yn y ddau arall. Gŵr ifanc cyfoethog. Faint oedd 'i oed e? Wel, yn ôl y gwybodistion, rhwng 24 a 35. Dyna nhw'n ei gyfri yn ifanc. A ni gofio, wrth gwrs, bod oes pobl yn fyrach o lawer y dyddiau hynny. Gŵr ifanc, cyfoethog. Mae rhaid ni gofio un peth. Oedd yr Iddewon yn credu bod cyfoeth yn rhodd gan Dduw, ac bod tlodi yn gosb gan Dduw. Nawr, dyn ni ddim yn meddwl felly, a doedd Iesu ddim yn meddwl felly. A dyn ni ddim yn meddwl felly am nad oedd o ddim yn meddwl, a bod dyn ni wedi dysgu gan o fo. Ac oedd cyfoeth felly, o'ch chi'n dangos bod Duw yn eich ffafrio chi. Dyn ifanc a phob peth ganddo fo. Dwi'n dychmygu rhywun tal, gosgeiddig, gwallt tywyll di, bardd hir, a dwi'n dychmygu gwallt cyriog, gyd i hwn. Dwi'n wedi darllen o'n un man, jyst yn ychymygu. A dwi'n ei ddychmygu fo mewn dillad crand. Sidan, ia. Ac yn brodwaith. Ac mae e'n gwneud rhywbeth hollol allan o gymeriad. Mae o'n rhedeg. Fydra i ddim rhedeg dyddi hyn. Dwi'n yn siŵr bod yna lawer ohonoch chi, wel, rhai yna chi falle, bengach na'i gilydd. Rhedeg, sy'n dangos i chi bod o'n ifanc. Ac yn penlinio o flaen Iesu. Mynd i lawr yn ei ddillad crand ar y llwch, ar y ffordd. Dim tarmac. Cerrig, hwrach, achos oedd yr Rufeiniaid wedi bod na. A dyn ni'n cofio be wnaethon nhw yn y wlad yma. Mae'n ffyrdd ni nawr yn well nag oedd nhw yng nghyfnod Rhufeinig. Ond yn y canrifoedd ers hynny, oedd hi'n bwd a baw. Llwch ac yn penlinio. Ac mae e'n dweud wrtho, athro da, beth aw na fi etifeddu bywyd tragwyddo. Dyna'r unig dro mae Iesu'n cael ei alw yn athro da. Oedd Iesu'n dipyn o wleidydd, da chi'n gwybod. Oedd e byth yn ateb cwestiwn ar ei ben. Yn aml iawn oedd yn troi at y person ac yn gofyn, defnyddio cwestiwn i ofyn iddo fo am help. Pam yr wyt yn fy ngalw i yn dda? Nid oes neb da, ond un, sef Duw. Ac wedyn mae o'n mynd ymlaen yn sôn am ddaioni. Ac yn gofyn iddo fo, wel, wyt ti'n gwybod y gorchmynion? Na la odineba, na la drata, da chi'n gwybod nhw cystal y fi. A dyma'r dyn ifanc yn troi ato fo. Athro, rwyf wedi cadw'r rhain i gyd o mi ieuenctid. Fedra i ddim dweud mod i wedi gwneud. Dwi'n cofio rhyw dro gynnau didol. Ac oedd gan yn ffrind didol, a mi es i chwarae efo hi, ac oedd na gader yna. A ni wedi ffansio'r gader yma'n ofnadwy. A pan oedd hi ddim yn edrych, mi roes i'r gader i fyny'n llawes a mynd adre. A dyma mam yn dweud, lle ges ti'r gader yma? Oedd dim byd yn pasio heibio i mam, oedd hi'n gweld pob dim. Y Mari di roi benthyg i mi. Dos i deall i nôl a dweud wrth i diolch am gael ei benthyg i. Wel, mi nes i rhoi i nôl, ond nes i ddim dweud diolch. O'n i ddilla drata, yn dod. Ac yn blentyn o'n i'n gwybod bod fi wedi gwneud yn anghywir. Ond mae hwn wedi cadw nhw i gyd. A dyna oedd i wendid ynde. Oedd o'n hunan gyfiawn. Ond eto i gyd fedra i ddim o'i feirniadio, achos ei gyfoeth, ei statws,
oedd o'n aristocrataidd, yn Phariseiad. Sut ydw i'n gwybod bod e'n Phariseiad? Wel, mae di gofyn i Iesu, beth a wnaf i etifeddu bywyd tragwyddol. Wel, dyma chi bregeth, ynde? Dwi'n mynd i ofyn i chi beth ydych chi'n feddwl yw bywyd tragwyddol. Achos mae e wedi newid. Yn ystod Iesu, parhad oedd o wedi marwolaeth. Ond os dyn ni'n mynd at yr Effesiaid, dyn ni'n cael gwybod beth oedd dyfaniad neu diffiniad Iesu o bywyd tragwyddol. A mae Paul yn dweud wrthyn ni, y bywyd tragwyddol yw i ni garu yr arglwydd ein Duw ar hwnna anfonodd ef. Felly i ni mae bywyd tragwyddol yn golygu mwy na pharhad wedi marwolaeth. Dim quantity, ond quality. Bod na rhywbeth tu hwnt i'r materol. Rhywbeth oedd i fewn i ni. Dwi eisiau rhannu rhywbeth efo chi, rhywbeth personol. 5 mlynedd ar 20 i bore yma. Ail Sul o Fai. Yn eistedd yn y cefn, clywed yr un trada. Ysbryd disgyn arno ni. Plyg ni. Tri ni. Golch ni. Cod ni. Dwi byth yn cael nhw yn y drefn iawn. A'r bore hwnnw, nes i sylweddoli bod yr ysbryd glân yn rhywbeth real. Tu hwnt i'n dirnadaeth ni. Ac os oedd o'n disgyn arna di bod o'n newid popeth. Dyma pam dwi yma bore yma. Am fod o wedi newid. Newid y mywyd i. A dyna beth yw bywyd tragwyddol. Ansawdd. Yn hindod ni gyda Duw. Dwi wedi pregethu bore yma do. A'i nôl at beth dwi fod i ddweud wrthych chi. Ond y rhaid i'r rhannu wrthych chi heddiw yma. A mae Iesu'n dweud wrtho fo. Un peth sy'n eisiau arnod. Ac oedd y bachgen yma'n gwybod bod yna rhywbeth ar goll. A bod y peth yma gyda Iesu. A dyna pam oedd o wedi dod ato fo. Gwerth y cwbl sydd gennyt a dyroedd clodion. A chei drysor yn y nef a thyrd canlyn fi. No can do. Mae di gofyn gormod. Da chi'n meddwl bod yn gofyn gormod? Gwertha bopeth ar hofo. Na, fedre fe ddim. Oedd Iesu wedi gofyn yr un peth na alle fe ddim o'i rhoi. Y peth oedd yn rhoi statws iddo fo, y peth oedd yn rhoi urddas iddo fo, y peth oedd yn ei wneud o yn fo. Da ni'n fwy na'n meddiannau. Ond oedd y bachgen ifanc yma, i holl addysg, doedd o ddim yn gwybod beth oedd gwerth popeth. Da ni'n dweud am y genhedlaeth sy'n codi, maen nhw'n gwybod pris popeth yn gwerth, dim byd. Doedd hwn ddim wedi sylweddoli beth oedd o wir werth. Wel, mae o'n mynd. A mae Iesu yn teimlo yn drist. Oherwydd roedd o wedi hoffi y bachgen yma. Jesus looked at him and loved him. Wel, pan o'n i'n ifanc, oedd like a love yn ddau beth gwahanol. Wyt ti'n hoffi hwnna hwn? Mae'n reit. Mae caru yn rhywbeth gwahanol. Mae'r Saesneg yn gryfach. Oedd o wedi gario. Ac wedi gweld y potensial. Dwi'n yn siŵr bod y disgyblion yn hapus. Ryff yn redi oedden nhw. Dwi'n yn credu fas o hwn di ffitio o gwbl. Beth bynnag. Mi ath. A wedyn, mae Iesu wedi cael siom. Yda ni yn ei siomi fo? Dyma'r cwestiwn. Yda ni yn ei drisau o? Dwi'n gwybod mod i. Dwi'n methu a methu a methu. Ond diolch fyth bod ni'n cael maddeiant am y methiant. A mae'n troi ac yn dweud wrth ei ddisgyblion. Mor anodd fydd i rhai cyfoethog fynd i deyrnas Dduw, a doedden nhw ddim yn deall. Achos oedd y rai cyfoethog yn cael ffafr gan Dduw yn ei ffordd nhw o feddwl. A wedyn mae Iesu'n dweud, mae'r disgyblion yn dweud, pwy yntau gallai achub os am gobaith i neb ohono ni? Os ydy rhai cyfoethog yn methu mynd i fewn i deyrnas Dduw. A mae Iesu'n dweud,
y gair yna, bod hi'n haws i gamel fynd trwy grau nodwydd nag i'r berson cyfoethog fynd i deyrnas fyw. A mae hwn wedi bod yn broblem am flynyddoedd. Be oedd o'n feddwl? Oedd o'n meddwl camel a nodwydd a thysgynno ni, sydd yn amhosib. Neu ydy o'n sôn am y drws yn eglwys y Beddrod Sanctaidd, ydych gynnwch chi, nac chi, ddim y Beddrod Sanctaidd, y eglwys y geni yn Bethlehem. So mae gynnwch chi ddrws isel. Fedrwn ni ddim yn drwyddo fo, rhaid mi blygu, a dwi ddim yn dal iawn. A y drws yna, oedd o'n sôn amdano fo, y nodwydd, a'r camel methu mynd drwyddo fo? Na. Neu oedd o'n sôn am yr haff, y camilos, yr haff drom oedd yn cael ei ddefnyddio i glymu llong wrth y cei. A hwnnw'n mynd drwy rhywbeth fel nodwydd, os liciwch chi, metal neu garreg a thwllt yn ni. Mae yn amhosib gyda dyn, ond does dim byd yn amhosibl gyda Duw. A dyna pam mae e'n defnyddio'r ddelwedd amhosib yma. Da ni ddim yn gallu, ein holl ymdrechion dyngarol, ein holl, popeth da ni'n geisio wneud i ddilyn Iesu. Meidro da ni. A dyna pam da ni angen o pwyso ar ei fraich a credu ei gariad mwyn. Fedrwn ni'n wneud o yn gallu'n hunain. Dwi'n cofio, cyn i mi fynd i'r weinidogedd, o'n i mewn siop yn gallu gandryll. Silffoedd cil, ac oedd y ddynes yma fi wedi bod yn chwilio am yr un llyfrau. Ac yn y diwedd, dynes ifanc oedd hi, mae fi'n dweud wrthi, I think we're looking for the same books, you're right, medde hi. Are you going into the ministry? Yes. Well, I've been in the ministry for a number of years, and I can tell you this, you will never do it in your own strength. Ac oedd hi wedi cael amser caled, dydw i ddim. Diolch fydd. Ond oedd hi wedi pwyso ar Iesu, ac oedd hi wedi llwyddo i ddod trwy'r anawsterau. A dyna pam gyda ni, mae'n amhosibl, ond nid oes dim yn amhosibl gyda Duw, oherwydd mae Iesu'n ddigon. Ac mae e wedi talu'r iawn am yn ffilefau ni. O gadwch i ni fynd at Saceus. Rhiadur bach. Dwi wedi bod yn Jericho. 2 gwaith, mae yna bobl yma, dwi'n siŵr wedi bod. Mae'n boeth. Da chi'n dod allan o'r bws, air conditioned, a mae e fethau cerdded i fewn i bopti. Mae 90 yna. Ac es i yna gyntaf mis Ebrill a dro arall mis Tachwedd, yr un mor boeth. Mae e'n le arbennig yn hen ddinas. Mynd yn ôl i'r oes efydd. Da chi'n cofio'r hen Joshua mynd yna, a'r itgyr yn seinio ar wali yn syrthio. Wel, oedden nhw'n byw yno yn yr oes efydd. Hell bell yn ôl. Miloedd o flynyddoedd cyn Iesu. Erbyn hyn, mae Jericho wedi symud, mae'r hen ddinas yna, ond maen nhw wedi adeiladu dinas yn ei hymyl i. A mae Jericho i lawr ymys na lefel y môr. Ddim ymhell o'r afon i Orddonen. Mae gennych chi dir da, mae gennych chi ddŵr, mae gennych chi ffynon. Ffynon y proffwyd Eirlys, a mae'n llifo. A dyma'r dŵr sydd yn rhoi ffrwythlondeb i'r tir. Rhwng y gres a'r pridd a'r dŵr, mae'n werddon. Ac mae yna fforestydd y goed palmwydd yna. Ac yn ystod Iesu, cyfnod Iesu, mi oedd allforion o ffrwythau o Jericho ar fwrdd y bobl gyfoethog yn Rhufain. Oedd yna le bendigedig yna. Ac wrth gwrs, mi oedd yna gyfoeth, ac oedd popeth oedd yn cael ei dyfu, yn cael ei drethu. Da chi'n meddwl, da ni'n cwydo am yn trethu? Na. Dim ond marwolaeth a threthu sy'n anochel, ydy'r gair. A'r prif gasglwr trethu yn y ddinas mwyaf gyfoethog yma yn Mhalesteina oedd Saceus. Prif gasglwr trethu, y top job. Wel,
Yn anffodus, mi oedd y system gasglu trethu yn un hawdd i'w gamddefnyddio. Nhw'n cael hwyl. Na nhw'ch cadw chi'n effro, ydych chi'n gwybod. Mi oedd rhifau'n yn dweud, dwi'n mynd dda iawn y mathematics, so fydd hwn yn syml. Ta ceis, mae rhaid ti gasglu 10,000 o Jericho, o drethu, o arian o Jericho. A sa ceis yn dweud, os dwi'n casglu 10,000 a dwi'n rhoi 10,000, fi rhaid mi gasglu 15. Mae e'n mynd at i gasglu'r trethig yn dweud, da ni'n gofod casglu 15,000 lenni. Mae pob un yn meddwl, rhaid mi gasglu 2,000. Os dwi'n casglu 2,000 ac yn rhoi 2,000, dwi'n mynd ennill, felly mi na i gasglu 3,000. A da chi'n gweld beth sy'n digwydd? Pwy sydd ar waelod hyn i gyd, y tlawd? Yr rhaid os ganddyn nhw ddim. Os oeddech chi'n ffermwr ac yn tyfu grawnlin, o'ch chi'n gorfod rhoi peth ohono fo i gadw'r fyddin Rhufeinig yn y wlad. A'n di gofio hyn. Gwlad o dan warchau milwrol. A mae'n dal, mae'r un fath heddiw. Milwyr ym mhob man. A pwy oedd yn bwydo ac yn cadw'r milwyr, y gelyn, ond y casglu'r trethu. Os oeddech chi'n pysgota, ond na gyfran o'ch pysgod chi, chi'n ddal yn mynd i'r fyddin. Ac oedd y bobl yn casau'r casglu'r trethu achos o'n nhw'n gweithio i'r gelyn. Ac oedden nhw'n wneud y tlawd yn dlotach, o'n nhw'n ei gwasgu nhw. Ac oedd bywyd digon caled, fel oedd hi. Wel, sa ceis. Mae o di clywed bod Iesu yn dod. Mae eisiau ei weld o. O'na chawn ni olwg hyfryd ar dywedd dywysog bywyd. Peth braf ydi gallu gweld, wyneb yn wyneb, da ni wedi profi hyn, yn y cyfnod Covid, oedden ni'n deheu am weld yn gilydd, yn doedden? Eisiau weld o. Ond o'na broblem. Oedd o wedi mynd i ganol y dyrfa. Ond oedd o ddim digon tal. A dwi'n meddwl bod neb yn barod i adael oedd o fynd i'r blaen. Dwi'n gweld ambell i benelyn ac ambell i droed yn ei faglu fo. Ac yn y diwedd mae'n dweud, fedrai'n wneud fel hyn. A mae o'n dringo coeden. Sicr mor wydden maen nhw'n dweud, dwi'n yn gwybod. Pan oedd Eleri Edwards a fi yn Jericho ryw dro, dyma'r gaid yn dweud, this is the tree that Zacchaeus, fysa nhw'n dweud, climbed. I don't think so, meddwn ni. Oh yes, indeed it was. One like it, maybe. But I'll tell you what, we'll take a photograph in front of the tree, but we're not going to climb it. A dyma ni tynnu llun y ddwy yn gwenu, achos dwi ddim yn meddwl mae honna oedd y goeden. Ond maen nhw'n gwneud bethau fel hyn er mwyn twristiaid. Ond oedd o ddim yn hen, nag oedd? Sawl un ohono ni fasai'n gallu dringo, na i ddim gofyn. Ond oedd o wedi mynd i fyny, reit chwym. A mi gafodd o'i weld o. A dyma Iesu'n dod. Zacchaeus. Tir di lawr. Wyddoch chi, mae yna bwer mewn enw. Pan o'n i'n y brifysgol, o'n i'n gorfod wneud Hebraeg. O'n i ddau ddim mewn Hebraeg. Dwi ddau ddim yn unrhyw iaith a dweud y gwir. Ond yn ffodus, mi oedd yr athro, ac o'n efo lygad dro. Dr Whitley oedd ei enw fo. Ond oedd e ddim yn gallu dweud Eirlys. Ac o'n i byth yn gwybod os oedd yn edrych arna i, neu edrych ar rywun arall. Oedd yn gofyn cwestiwn, ac o'n i'n rhoi ymhen i lawr. Gynnai'm syniad be i ddweud. Ac am flwyddyn gyfan, oedd ddim rhaid i mi ateb un cwestiwn, achos oedd ddim yn gwybod yn enw. Mae yna rym mewn enw, mae yna bregaeth yn fanna hefyd yn dim ond. Da ni'n gwybod yn yr ysgol yn dydan yr drin plant, pa mor bwysig ydi enw. Zacchaeus. A mae yn dod i lawr. A mae Iesu'n dweud rhywbeth syfrdanol. Pan bych chi'n ddarllen o, mae yn edrych yn nod. Rhaid i mi aros yn di. Mae'n anodd i ddweud, ond mae gweld o'n ar y papur. Dwi'n dod ata ti. Wel,
Beth ar rhywun pwysig yn dod, faswn i'n mynd i bannu clwyr. Clwyr. Ond oedd gan Mrs Saceis forynion yn doedd. Digon i wneud a digon o bob peth. Gynnu hi ddim llanast yn y tŷ fath os gynna hi, fysa hi yn croesawu. Ond y ffaith i fod e wedi mynd i gartre publican. Dyna be oedd Saceis, casglu arian gan y public. Dim cadw tŷ tafarn, public house i lle i'r bobl, yr un sgraidd ydi o. Ond oedd yn casglu arian y bobl. A cymryd arian y bobl. A felly oedd yn publican. Publicanod ar pechaduriaid. Ac oedd e'n cael ei gasau. Ac oedd Iesu wedi mynd i'r gwaelod wrth fynd i dŷ Saceis. A mae Saceis, mae'n gwybod, mae'n cyfadder cwbl. Mae rhaid chi licio fo. Arglwydd, dyma hanner fy eiddo, syr, yn rhodd i'r clodion. Os mae'n eis arian ar gam gan neb, fe'i talaf yn ôl, bedai'r gwaith. Mwy nag oedd y gyfraith yn gofyn iddyn nhw, lawer mwy. O Iesu'n dweud, heddiw y daeth iachawdwriaeth i'r tŷ hwn. Saceis, wyt ti wedi cyfadde? Gei di gychwyn bywyd newydd. Wel, dyma chi'r ddau yma. Dau yn gyfoethog. Dau yn chwilio. Dau yn dod at Iesu. A'r ddau yn mynd gyfeiriad i ffwrdd wrth Iesu. Y dyn ifanc, efo'r un faint o arian yn y banc, ond yn llawer llotach yn ysbrydol. Saceis a llawer llai yn y banc, ond wedi cael bywyd newydd. A dyna sydd yn bwysig i ni, pan ni'n dod wyneb yn wyneb a Iesu, i fod yn gwneud gwahaniaeth yn ein bywyd ni. Yn ein bywyd personol ni, yn ein bywyd ysbrydol ni, ond hefyd yn y modd dyn ni'n delio â phobl eraill. Wel, mae'n wythnos cymorth Cristnogol. A dyn ni eisiau meddwl am Esther a Jane yn Malawi. I cyfoeth nhw wedi'r hadau gobaith. A mae'n rhaid i ni, drwy'n cyfraniadau, rhoi help iddyn nhw fedru plannu. A fyddwch chi, mae'r hen newid hinsawdd yma. Mae o'n i dinistrio nhw. Mae o'n yn effeithio ni. Mae nhw'n darlo gan ha poeth, deni. Dwi'n mynd licio gres. Dyn ni'n gweld y dŵr yn mynd i lawr yn y cronfeydd. Ond mae'r rhain, mae bywoliaeth nhw a'i bywyd nhw yn dibynnu ar yr hadau. Ac os nad yw'r glawogydd, os nad yw'r dŵr yn dod, mae rhaid cael hadau cryfach sydd yn gallu gwrthsefyll y sychder. Gall eich rhoddion yn ystod wythnos cymorth Cristnogol eleni helpu ffermwyr yn Malawi i blannu hadau gwell, sicrhau pris tecach am eu cynheuaf ac adeiladu dyfodol hapusach ar gyfer eu plant. Sy'n nhw'n wahanol iawn i ni, nac dyn? Dyna dyn ni'n eisiau. Dyfodol hapusach ar gyfer ein plant. Ond mae yna hadau eraill hefyd. Hadau ysbrydol. A mae angen hau'r rhain. A chredwch chi fi, mae'r hinsawdd yn llawer cletach i'r hadau yma. Dwi wedi bod yn meddwl o ddifri, lle da ni'n mynd? Be sy'n digwydd i ni fel eglwysi? Ar dechrau dwi'n meddwl bod fi wedi defnyddio'r gair gweddill. A gweddill yda ni, a mae'r gweddill yn mynd yn llai ac yn llai. A mae'r genhedlaeth sydd yn dilyn ni, ein genhedlaeth, mae yna emyn, lle mae'r emynydd yn dweud, o tosturia wrth genhedlaeth gyndyn wamal, balch ei bri, sy'n dibrisio'i hetifeddiaeth ac anghofio'i breintiau lu, oes a giliodd wrth gynteddau yn ei blis am fwyniant ffôr, oes sy'n fyddar iawn eu clistiau i thalwadau ar ei hôl. Dyma nhw, y rhai ifanc golidog, sydd ddim yn sylweddoli beth sydd yn wir bwysig.
A be fedrwn ni wneud? Ond troi mewn gweddi at ein tad. A gofyn unwaith eto. I'r ysbryd ddod. Ac iddo yn cryfhau ni. A'n harwain ni a'i goleuon nhw. Mwyn i ninnau fel ein tadau. Gerdded rhagol gyda thi. Mwyn ei enw. Os da chi isio trysor yn y nefoedd, ewch at y gair a dilynwch yr Iesu. Oherwydd, fel mae'r testun yn dweud, lle y mae dy drysor, yno hefyd y bydd dy galon. Amen. Gawn ni droi at yr emyn ola. 313. Gwn pa le mae'r cyfoeth gorau. Gwn pa le mae'r trysor mawr. Profais flas y bywyd newydd, o fendigaid fwy na fawr. Grym y cariad am henillodd unau'n llwyr. Gwn pwy yw yr hwn am carodd. Gwn pwy yw yr rhoddwr had. Gwyn fudedig fab y nefoedd, a'r wael lwch yn rhoi mawr had. O'r rhyfeddod nerth ein diw, ymherson dyn. Gwn pa fodd y prynodd fenaid, gwn pa fodd y gwnaeth fi'n rhydd. Dwy'n y pennyd arno'i hunan, marw drosof, cario'r dydd. Clod a moliant bydd yn llanw mywyd mwy. 313. A boed i seiniau'r clod a'r moliant hwnnw, ddanw ein bywydau o'r awr hon hyd byth. Gawn ni rhannu'r fendith gyda'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, frawd hon, hyd byth. Amen.